I dobrodošli u novi video. Evo danas malo popravljamo rotobrane. Ja i moj burazer. Evo gospodin Pere, vidite vrijedan je. Ošao nam je leže, nismo vam pokazali kako se rastavilo. Ali uglavnom tu su bila 4 šerafića. Evo tamo su zupčanici. Radi se o Lemkenovim rotobranama. Stare su možda koji Isusov magarac, 3 dana mlađe, ali služe svrsi. Evo vidite. Šef Perucka zajebava. Daj da to malo buraz unutra snimim. Kako to izgleda. Samo nemam baterije. Nećete vidjeti ništa. Ali imaš ti bateriju tu od mobitela da svijetliš mi malo? Imam, evo uzim si iz džepa mobitel. A? Tu ti je, sa strane. Aha. Joj, samo malo. Ja bi to minimašem unutra. Ja ne bi. Ja bi. Ma ne bi ja. Gledi šta je to. Neka je, samo ti to Perucka ćemo mi to. Gdje ti je sad tu svjetljika? Jebem ti si, krivo sam upalio. Evo je, ovdje mi treba biti. Evo malo ćemo posvijetliti. Možda od ove strane. Da posvijetlimo, da se vidi šta. Da. Slabo se vidi to, ali evo, tu je unutra. Konusno tanjurasti ležaj, bože zupčanik, jel' tako? A majster, šta ti veliš, jel' je tako? Baj. Konusno tanjurasti je. To kao na prednje vući. Evo tu sad peruckamo, ležaj evo tu, raspa se, vidite. 100 komadića ovako izgleda, ne ovako. Negdje nam je na osovini, ali smo izgubili. Koliko što nemoj biti dosadno sada. Evo vidite, taj ležaj je otišao. Tu nam je malo i pukla. To ćemo malo zabariti. Biće to dobro. Ajde, sluši sve se. Ne znam da se vidi, ne vidi. Evo tamo majstor Pere. Majstor Praljak. Zvali su ga majstor Praljak. Evo vidite kako mi to peremo sad. Ajde da je šrafci iđe da to malo čistimo. Evo vidite, to je. Idemo to malo oprat. Neće me baš slušati. Ti nešto pravi. Reci. Neću i gotovo. Završena priča. Evo ga dečki. Budemo vam pokazati kad složimo. Lijep pozdrav do idućeg puta.